Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. Good morning, Miss. How are you today? I'm fine, thank you. And you? I'm good, thank you. Now we're learning about knowing norms, rights, and obligations. Okay, before we start the learning, let's pray first. Pray begin. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Pray finish. Next, let's sing a Garuda Pancasila song. Please stand. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Okay, please sit down. Do you know we will learning about norms, rights, and obligations. Good job. Do you know what is norms? No. Okay, Miss will read about learning objective today. From video show, learners can recognize norms, rights, and obligations appropriately. Show example of norms, rights, and obligations at school. Jadi melalui tayangan video, peserta didik dapat mengenal norma, hak, dan kewajiban dengan tepat. Yang kedua, menunjukkan contoh-contoh norma, hak, dan kewajiban di sekolah. Before we start the lesson, let's do assessment diagnosis. Is 10 minutes enough? Okay. Cukup. Okay, Miss will take the assessment. Let's watch a video while Miss correct the assessment diagnosis. Selamat pagi. Dalam video kita kali ini, kita akan belajar tentang hak dan kewajiban siswa di sekolah. Namun sebelumnya, jangan lupa klik tombol like dan subscribe-nya kita. Tujuan belajar kita kali
arti kata norma adalah aturan atau ketentuan yang mengikat warga kelompok atau warga komunitas. Dalam hal ini semua warga, baik dalam norma komunitas, dalam keluarga komunitas maupun negara, wajib menaati aturan atau ketentuan tersebut. Which types of norms? Religious norms, Moral norms, legal norms. modesty norms, rules that govern manners and etiquette. Religious norms, rules based on religious teachings. Moral norms, rules that come from the human conscience. And legal norms, rules are made by the government and have strict sanction. Jadi ini example-nya. Say greetings, speak politely, and religious norm, not stealing, not disturbing other people's worship, and moral norms, not lying, respecting others, and legal norms, prohibition of corruption, traffic rules. Jadi jenis norma yaitu ada norma kesopanan, norma agama, norma kesusilaan, dan norma hukum. Norma kesopanan yaitu aturan yang mengatur tata krama dan etika, contohnya mengucapkan salam, berbicara dengan sopan. Norma agama yaitu aturan berdasarkan ajaran agama, contohnya yaitu tidak mencuri, tidak mengganggu ibadah orang lain. Yang ketiga, norma kesusilaan yaitu aturan berasal dari hati nurani manusia, contohnya tidak berbohong dan menghormati orang lain. Norma hukum yaitu aturan yang dibuat oleh pemerintah dan memiliki sanksi tegas, contohnya larangan korupsi dan mematuhi peraturan lalu lintas. Okay, what is right? Right is a something that every individual should receive. Jadi hak adalah sesuatu yang harus didapatkan oleh seseorang. Children's right atau hak anak yaitu right to a name or identity, right to citizenship, right to protection, right to food, right to psycho health, right to recreation, right to education, right to play a role in development, right to equal opportunity to grow and develop. Jadi hak anak yaitu hak untuk mendapatkan identitas, hak untuk mendapatkan perlindungan, hak untuk mendapatkan makanan, hak untuk mendapatkan kesehatan, dan lain-lain. Now children's rights at home. First, right to love, right to education, right to health, right to protection. And children's right at school. The right to be heard and express their opinions, right to rest, socialize, play, reflect, and be creative. Right to receive lesson from teacher. Who want to read the children's right in society? Okay, Asa, please read. Children's right at society. First, the right to life, grow and develop physically and mentally. The second, the right to be protected from all forms of violence, exploitation, and discrimination. The third is the right to education. Next, the right to life insurance. Next, the right to have an identity. Next, the right to obtain nationality status. And the right to social assistance, social protection, and social service. And the last is the right to express opinions and be heard. Thank you, Asa. Give applause to Asa. Jadi hak anak di rumah yaitu hak untuk mendapatkan kasih sayang, hak memperoleh pendidikan, hak atas kesehatan, hak mendapatkan perlindungan, dan lain-lain. Yang kedua, hak anak di sekolah yaitu hak didengar dan menyatakan pendapatnya, hak untuk beristirahat, bergaul, bermain, berekreasi, dan berkreasi, hak untuk mendapatkan pelajaran dari guru. Dan yang terakhir, hak anak di masyarakat
obligation. What is obligation? Obligation is something that must be done by every individual. Jadi kewajiban adalah sesuatu yang harus dilakukan oleh seseorang. Kewajiban anak yaitu keep the environment clean and tidy, being honest and not bullying, respect parents and teachers. Jadi kewajiban anak yaitu menjaga kebersihan dan kerapihan lingkungan, bersikap jujur dan tidak melakukan perundungan, dan menghormati orang tua dan guru. Children's obligation at home: study diligently, be filial to your parents, tidying up your room, keeping the house clean. And children's obligation at school: comply with applicable regulation, behave well and have good manners, participate in learning activities. And children's obligation at society: maintain cleanliness in the community, respect for elders, share with others, and maintain environmental order. Jadi kewajiban anak di rumah yaitu belajar dengan tekun, berbakti dengan orang tua, dan merapikan kamar sendiri. Kewajiban anak di sekolah: mematuhi peraturan yang berlaku, berperilaku baik serta sopan santun, dan mengikuti kegiatan pembelajaran. Kewajiban anak di masyarakat yaitu menjaga kebersihan di lingkungan, hormat kepada orang yang lebih tua, berbagi kepada sesama, dan menjaga ketertiban lingkungan. Apakah kalian sudah melaksanakan hak dan kewajiban? Sudah. Bagus. Next, the importance of observing norms, rights, and obligation. If everyone follow the norms and exercise their rights and obligations, then society will be more orderly and harmonious. There are no legal violation and social conflicts. The rights of each individual will be fulfilled properly. Jadi pentingnya menaati norma, hak, dan kewajiban. Jika semua orang menaati norma dan menjalankan hak dan kewajibannya, maka masyarakat akan lebih tertib dan harmonis, tidak ada pelanggaran hukum dan konflik sosial, dan hak individu akan terpenuhi dengan baik. Okay, this will divide you to 3 groups: Group 1, Group 2, and Group 3. To do study. Is 20 minutes enough? Nice. Are you done? Are you done? Yes. Are you finished? Finish. Okay, Group 1, please inform. Halo teman-teman. Berikan contoh satu dua seseorang siswa di sekolah. Di gambar ini yaitu good learning. Lalu nomor 2, sebutkan contoh norma yang berlaku di masyarakat. Di gambar ini yaitu norm of politeness. Lalu yang ketiga yaitu berikan contoh satu seseorang siswa di rumah. Gambar ini yaitu good affection. Lalu yang keempat, sebutkan satu kewajiban seseorang siswa di sekolah. Dan gambar nomor 4 ini yaitu maintain cleanliness. Lalu yang terakhir, sebutkan satu kewajiban seseorang siswa di masyarakat. Pada gambar ini yaitu respecting alien. Okay, give a warm clap to Ita. Dikasih apa? Dikasih B, kasih O, kasih B. Wow, keren. Wow, keren. Okay, thank you Ita.
today, every society has rules that must be followed in order to create order and justice. These rules are called norms and serve to maintain harmonious social life. In addition, each individual has rights and obligations that must be fulfilled, and norms in society are in line with the values of Pancasila as the foundation of the state. Jadi kesimpulan pada pembelajaran pada hari ini yaitu setiap masyarakat memiliki aturan yang harus diikuti agar tercipta ketertiban dan keadilan. Aturan ini disebut norma dan berfungsi untuk menjaga kehidupan sosial yang harmonis. Selain itu, setiap individu memiliki hak dan kewajiban yang harus dipenuhi. Dan yang terakhir, norma dalam Pancasila sejalan dengan nilai-nilai Pancasila sebagai dasar negara. Okay, before we go home, let's do assessment format. Okay, good job. Are you finished? Finish, Miss. Thank you. Are you tired? Yes, Miss. Okay, let's do ice breaking. Please stand up.
environment, and students score below the KTP will do remedial. And you can ask to your parents about your score. Okay, before we end the learning today, let's pray first. Maybe. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amin. Okay, be careful in the road and keep spirit today